Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini saya akan menjelaskan sebuah materi yang berjudul tentang kedudukan Al-Quran dan hadis dalam Islam. Yang pertama, pengertian Al-Quran. Al-Quran adalah firman Allah yang disampaikan pada Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril, yang diterima oleh umat Nabi Muhammad dari generasi pada generasi dengan tanpa adanya perubahan walaupun satu ayat. Pengertian hadis. Al-Ghawri memberi definisi hadis sebagai berikut: ma udhifa ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qaulin au fi'lin au takririn au sifatin. Segala sesuatu yang disandarkan kepada Nabi dari perkataan, perbuatan, takrir atau sifat. Kedudukan hadis terhadap Al-Quran. Al-Quran dengan sifat yang qat al-wurud sudah seharusnya kedudukannya lebih tinggi daripada Al-Quran, di mana status hadis kecuali hadis mutawatir adalah dhanni al-wurud. Hadis berfungsi sebagai penjelas dan penjabar dalam atas Al-Quran. Sikap para sahabat yang selalu merujuk kepada Al-Quran terlebih dahulu jika bermaksud mencari jalan keluar atas suatu masalah. Jika di dalam Al-Quran tidak ditemukan, maka mereka merujuk kepada Al-Hadis. Mu'adz secara tegas menyatakan urutan kedudukan Al-Quran dan Sunnah. Sesungguhnya ketika Rasulullah hendak mengutus Mu'adz bin Jabal ke Yaman, beliau bertanya kepada Mu'adz, bagaimana engkau memutuskan perkara jika diajukan kepadamu? Maka Mu'adz menjawab, aku akan memutuskan berdasarkan Al-Quran. Kemudian Rasul bertanya, apabila engkau tidak menemukan jawabannya di Al-Quran? Mu'adz berkata, aku akan memutuskan dengan sunnah. Kemudian Rasul bertanya lagi, bagaimana jika engkau tidak menemukan di dalam sunnah maupun di Al-Quran? Maka Mu'adz menjawab, aku akan berijtihad dengan mempergunakan akalku. Rasulullah menepuk dada Mu'adz secara seraya berkata, alhamdulillah atas taufik yang telah dianugerahkan Allah kepada utusan Rasulnya. Fungsi hadis terhadap Al-Quran. Menegakkan kembali keterangan atau perintah yang terdapat di dalam Al-Quran. Dalam hal ini hadis datang dengan keterangan atau perintah yang sejalan dengan Al-Quran. Menjelaskan dan menafsirkan ayat-ayat Al-Quran datang secara mujmal atau global. Dalam hal ini kaitannya ada tiga hal. Yang pertama, menafsirkan serta memperinci ayat-ayat yang bersifat umum. Yang kedua, mengkhususkan ayat-ayat yang bersifat umum. Tiga, memberi batasan terhadap ayat yang bersifat mutlak. Menetapkan hukum-hukum yang tidak ditetapkan Al-Quran atau bayan tasyrih. Kemudian kedudukan Al-Quran dalam Islam. Kedudukan Al-Quran adalah sebagai pedoman atau sumber hukum utama bagi umat Islam. Dijelaskan dalam buku pendidikan agama Islam yang disusun oleh Bahrul Ilmi. Maksud dari pedoman utama ini adalah tidak boleh ada satu aturan yang bertentangan dengan Al-Quran, sebagaimana firman Allah dalam surat An-Nisa ayat 105. Kemudian kedudukan hadis dalam Islam. Hadis memiliki kedudukan yang sangat urgen dalam Islam karena ia berkaitan dengan Rasulullah yang merupakan sosok seorang nabi dan rasul. Para ulama juga sepakat menjadikannya sebagai sumber ajaran Islam yang kedua setelah Al-Quran. Mungkin itu saja penjelasan dari saya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.